Mungkan dingchyang hkra pru sa nna, nga yawng a pra hpe kabu gara shiga hkaw tsun mu. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni anhte Karai Kasang a shaman chyeju a majaw gaw gap la lu sai, ndai San Pawlu nawku htingbu gaw, udek hte, hpri hte, hpun byen hte, ngang kang dik ai hku, anhte gaw gap la ai nga ai. Anhte kawa hte sha, shangu hte sha gaw gap da yang, nbung ru ru yang nau n hkam. Rai timung, ndai zawn re ai, Pilat ga hte e, hpun byen hte hpri hte gaw gap da gaw, grau nna ngang kru ai rai nga ai. Ya masha mungdan na nawku htingnu ni gaw, nlung hte gaw gap da rai nga, nlung tawng hpe tawk na gaw gap da, shaning hkying hku, nkau gaw tsa kaba gap ra nawku htingnu ni nga. Ya anhte ndai gaw i masum mali ni gaw yawm dik, ya na hpungang jaw ja gumhpraw law law lu yang jaw gaw i laning mi rau ngut hkram mu mai, shata hku rau ngut hkram mu. Ndai zawn e hkrit hkam ai hpe nawku htingnu hpe gaw gap na, yak na, grau na nlung rau tawk yang grau na yak, grau na yak yang grau na ngang ging ai rai nga. Dai hte maren ndai zawn re nawku htingnu hpe gaw gap ai ten hta e, masha law law a shawang tsawra myit hte alu jaw ya ai, akyu hpyi ya ai, n-gun atsam dat ai, ndai lu wa ai ja gumhpraw ni hpe e, Pilat myi mari nna, hka hte kayau nna, ndai nawku htingnu hpe lam hte lam, ru yak jam jau, salu salat hte e gaw gap mat ai rai nga ai. Dai gaw gap ngut sai yang, ndai nawku htingnu, San Pawlu nawku htingnu ndai gaw hpa baw di na matu rai ta? Dai ni na Madu Yesu Hkristu tsun ai, nanhte mungkan chyam hkra kabu gara shiga hpe hkaw tsun mu. Ndai shara gaw nna, mungkan masha ni yawng hpe e hkye hkrang la, Madu Yesu a hkye hkrang la lam hkaw tsun na matu rai nga ai. Madu Yesu gaw si ai ni kaw na bai hkrum nna, anhte a npawt shinggyim mara hpe rawt dat hkam sa nna, anhte hpe sumsing mungdan de lani mi woi shangun na na, Karai Kasang kabu gara shiga anhte hkaw tsun na ndai shara rai nga ai. Dai ni Madu Yesu gaw anhte a hkye la madu re hpe, ndai nawku htingnu anhte n-gun atsam, Karai Kasang a chyeju hte gaw gap ai ndai kaw na hkaw tsun na matu rai nga ai. Ndai nawku htingnu ndai gaw, anhte mu lu ai nawku htingnu rai nga ai. Dai hte maren Karai Kasang shanu na gaw ndai nawku htingnu rai nga hte maren, Karai Kasang shanu na nawku htingnu langai mi naw nga, dai gaw hpa baw rai ta? Anhte a sinlung rai nga ai. Anhte sinlung gaw e Karai Kasang shanu na nawku htingnu rai nga ai. Dai anhte sinlung hpe mung gaw gap la ra. Ndai nawku htingnu hpe e Pilat ga hte hka hte kayau gaw gap da ai zawn, anhte a sinlung na Karai Kasang shanu na nawku htingnu hpe mung hpa baw rau gaw gap ra ta? Ru yak jam jau ni hpe e, yawn hkyen ni pwi rau kayau nna gaw gap la ra. Ya ndai hpe e, Pilat ga hte hka hte kayau zawn, anhte a kraw na Karai Kasang shanu na nawku htingnu hpe, ru yak jam jau ni hpe e, anhte a yawn hkyen ni pwi rau kayau nna, gaw gap da nna shingnang shakang ra ai. Ya ndai Pilat ga hte hka rau kayau grai ja wa. Dai hte maren anhte kraw na mung, anhte a yawn hkyen ru yak jam jau ni hpe anhte yawn hkyen ni pwi hte Karai Kasang hte kayau nna, gaw gap da yang, makam masham ngang ging ai Karai Kasang a htingnu tai wa ai. Dai ring majaw gaw, anhte prat hta e, Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la mayu ai rai yang, Madu Yesu hte rau ru yak jam jau wudang hpe hkai na, nanhte anhte makam masham gade jet ai ngu gaw, ru yak jam jau rau sha, anhte hpe jet ai. Ja gade ram jet n jet, wan hte jet ai. Anhte a makam masham gade jet n jet, ru yak jam jau hte jet ai rai nga. Dai ni anhte dai ru yak jam jau hpe hkrum ai ten hta e, anhte n shamu mat ai sha, Karai Kasang hpa sha manoi mana na jum dik dik, Karai Kasang hpa sha hkan nang dik dik rai, dai wa gaw hpang jahtum na nhtoi hta e, Karai Kasang a chyeju hte hpring tsup nna, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe lu na. Dai n re sha anhte kachyi mi sha ru yak jam jau hkrum ai ten hta e, Karai Kasang hpe kabai kau rai yang, nang gaw hpa baw de bung a ta? Kawa rau sha gaw gap da ai, ginsum yi hku, shamu rau sha gaw gap da, nawku jawng kasha hte, nbung lu lu yang hku rai. Ya ndai zawn re ai, put hkye ni, hkri ni, nlung ni, yalat ga ni, hka ni hte kayau aten law law la ai gaw gap, ndai gaw grau na ngang. Rai nna, maigan na zawn nlung tawng hte shaning 100 ning gaw gap da ai gaw, shaning law law hkam. Dai hte maren, anhte salum hta mung, dai ru yak jam jau ni hpe anhte Karai Kasang hte manoi manat nna, galoi mung Karai Kasang hpe sha tep nna, anhte a yawn hkyen myi prwi ni rau kayau nna, gaw gap da rai, dai salum gaw Karai Kasang shang lawm nna, shaman chyeju law law lu. Dai re majaw gaw, anhte ndai ru yak jam jau hkrum wa ten hta gaw, galoi mung dum ra gaw ta? Karai Kasang gaw na a prat hta e ndai zawn re ai ru yak jam jau hpe nang hpe hkrum kadu shangun ai lam gaw, Karai Kasang nang hpe shaman chyeju jaw li sai, ngu hpe, na a salum lata hta e Karai Kasang shi nan sa shanu na matu, Karai Kasang a nawku htingnu hkrit hkam ai, ngang kang ai nawku htingnu gaw gap na matu, shi hkyen lajang sai re, ngu hpe nang dum mu. Dai majaw gaw, ndai zawn re ai yak hkak lam ni hpe e, Karai Kasang rau kahkyin gumdin nna, akyu hpyi nna, ndai hpe e nang aput angun nga na malai, akyu hpyi nna, ndai aten ataw hpe tawt lai u. Shaloi na a prat hta e shaman chyeju rau hpring tsup ai na a prat rai wa ai, shaman chyeju hpring ai na hkrun lam hpyi wa na re. Rai nna, tsawra ai hpunau ni, dai ni gaw, Namdi jau ginwang hpaw hpang ai mali ning hpring ai Samma kawa poi nhtoi rai nga ai. Ndai mali ning tu hta e, wa jau du hkawng hte e, nanhte sara ni, mama ni, bung sha ni, bung salang ni, wa la ni, num hpung ni, ramma ni, ndai Legion hpung ni, nanhte anhte yak hkak ai ten hta mung, Karai Kasang hpe manoi manat na shakut shaja a marang e, Karai Kasang gaw chyeju lani danin grau na jaw wa ai. Dai rai nna, anhte dai ni ndai Zabaw mare hta e, ndai zawn e tsawm htap ai nawku htingnu hpe mung bai lu la sai. Ndai nawku htingnu hpe gaw gap la lu ai ndai gaw, Madu Yesu gaw ndai shara hta sa shanu nna, anhte nanhte hpyi mahpyi hpe jaw na matu, anhte shi a htingnu gaw gap da ai. Dai hte maren, anhte Karai Kasang a shaman chyeju hte anhte prat hta e, ru yak jam jau ni hte hkrum kadu wa yang, dai ru yak jam jau dai ni lam ni gaw, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju jaw na matu, anhte hpe shi jaw ya ai chyeju re hpe hkum la ga. Dai ni anhte nawku htingnu nnan lu wa sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Ndai hpe gaw gap da ai ten hta e, lam amyu myu hku na shakut shaja ya sai, alu adan jaw ai, n-gun atsam jaw ai, tinang akyu hpyi ya ai, nang gaw tatup shang lawm ai, ndai ni yawng gaw dai ni shaman chyeju lu ai. Dai hte maren, ndai nawku htingnu hpe anhte a atsam hte gaw gap da ai hte maren, dai hku sha tawn da ai jang, Madu Yesu nang kaw shanu nga ai hte, anhte nan sa nna akyu hpyi yang, Karai Kasang gaw anhte hpe teng sha shaman chyeju jaw na rai nga ai. Tsawra nu wa hpunau ni, dai ni anhte Madu Yesu anhte hpe tsun nga ai, mungkan dinghyang hkra kabu gara shiga hkaw tsun ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai mung gaw anhte aloi sha n rai nga ai. Madu Yesu shi nan tsun ai, nye a hpang hkan ai wa gaw tinang hkum tinang n nyet n hta, nyet kau nna, wudang hpa nna nye a hpang de hkan u. Madu Yesu a hpang hkan ai ni yawng gaw, ru yak jam jau hpe n mai hkrit ai. Hkristan ngu gaw, Madu Yesu hpang hkan ai Hkristan gaw, Madu Yesu hpang hkan ai hpe Hkristan ngu ai. Hkristan nga nna, Madu Yesu zawn wudang hpai na hpe e n ra sharawng ai rai gaw, Hkristan. Hkristan Madu Yesu a hpang hkan ai rai yang gaw, Madu Yesu zawn wudang hpai gwi ra. Wudang hte wa hpaw rai ta? Shani shagu anhte hkrum tut ai, ru yak jam jau, n chyi n mu lam ni rai nga ai. Ndai lam ni hpe anhte aput angut n nga ai sha, hkam sharang nna, anhte sak hkrung ai lam gaw, Madu Yesu a hpang hkan ai Hkristan ni rai nga ai. Hkristan ni nga nna, sakse hkam na matu anhte hkrit nga mu ai. Grau na anhte Katolik ni gaw Hkristan nga nna, anhte wudang masat galaw na ga grai kaya. Nanhte kalang lang hkrum na re, anhte wa sha daru byin ai moi shabrang dat ai. Tinang hpung kaga law law rau e lusha seng sa yang, lusha sha hte yang, nta kaw chyawm gaw grai gwi le, nan nawku jawng kaw mung e grai gwi la wa sha i. Rai timung, nanhte kaji ai n rai. kaji ban de masha kaba kaw na hkawt. Masha man hta e, Kawa Kasha galaw na n gwi yang, Kawa Kasha galaw na ndai wudang masat galaw na ga n gwi yang, gara hku na Hkristan ngu na ma, Madu Yesu hpang, Madu Yesu hpang hkan ai nga nna, Madu Yesu a wudang masat hpa n hkan lu ai. Nang na shat seng hkan lu, sha seng a kaga masha ni, grai nga doi yang, tinang wudang masat galaw kaya, kaya majaw wa ni tinang mama, lusha hkyu hkyi hkyan makau de shawng dau yu dat ai. Kadai ni yu sai nga hpe n lu wa dan. Ren nna, masha yu yang wa n gwi ai. Dai rai majaw gaw, anhte kabu gara shiga teng ai tsun na, kaja tsun na nga yang grau hpa yak ai. Teng ai tsun yang masha ni n ju n taw ai kai gaw. Rai timung, hpang jahtum gaw dai teng ai tsun na wa, teng ai galaw ai, kaja galaw wa sha, dai wa tsun ai sha nga madaw nga. Kalang lang kaja galaw ma, loi shadu i. Ya ndai nawku jawng ga lam ma, ndai asaw nali lam boi ni gaw grai shatan hkrum na rai, wora ni ra. Rai timung, hpang jahtum dai shatan hkrum ai wa galaw ai ndai htingnu ni sha nga. Lama ma kaja galaw sa kaw na gaw, agu alau grai hkrum ai. Madu Yesu mara tsep kawp hpa n nga, rai timung, hpang jahtum shi hpe sat kau ai wudang de jen rai sat kau. Dai hte maren, anhte mung Madu Yesu hpang hkan yang, kaja galaw yang, anhte hpe n ju n dawng ai ni nga na re. Rai timung, nang Madu Yesu hpang hkan ai rai yang, dai n ju n dawng ai kan hpe hkam shara nna, matut kaja galaw sa, hpang jahtum nang galaw sha nga ai. Dai nang hpe kaja galaw na, nang shatan n hkan galaw ni gaw, dai shatan n hkan tsun na hpa mung machyum du na, aprat jahtum gaw, hpang jahtum shi shatan hkrum ai wa, shatan ai wa sha kaja galaw na, dai shatan hkrum ai wa galaw sha nga ma ai sa mungkan ga, galoi ma yu yu. Shatan chyu shatan chye wa gaw hpa mung n galaw ai. Shi na bungli gaw dai shatan ai bungli sha rai nga. Ating shi hpe mara hkum shangun, shi bungli gaw shangai, kaw na i, shatan na matu shangai wa rai ngu sha sawn kau. Dai rai majaw gaw, tinang galaw ra ai kaja, nang gaw Hkristan re, na Madu Yesu hpang hkan ai majaw, kaja galaw na matu, kaja hpe Karai Kasang ra sharawng ai galaw na matu gaw, na a byin re, masha shatan timung, kaja hpe. Dai na Madu Yesu tsun ai, nye a hpang hkan ai wa gaw, ndai lapu ni kawa di panawng, hpa n tsang ra ai. Ndai n hkru n kaja ni a anhte hpe dai zawn re nat e, lapu zawn re na, tinang hpe a chye ai rai timung, nang kaja wa sha Karai Kasang hta manoi manat nna sak hkrung ai yang, dai nang hpe shatan n hkan tsun ai, jahpoi atsawm ai, nang hpe amyu myu ngu ai, ndai lam ni wa shaman chyeju tai mat ai rai sa. Dai majaw, masha gaw rai ngu tsun tsun ai langai nga. Kanu kawa ni kaw na, kaji boi kaw na shaman chyeju lu hkrat ai. Dai rai majaw gaw, kanu kawa ni, kaji boi ni, tinang kashu kasha hpe galoi mung hkum matsa, anhte bum ga nga yang, hkrit hkrit matsa sa re ni, kashu kasha hpe tinang ngu hkum na mu chye na wa, galoi hkum matsa, kaja wa chye wa, chye wa, dring ai chye nye yaw, n re hku na, n kaja lam de du wa. Kaji boi kanu kawa ni tsun ai ga gaw, kasha kashu kasha gaw kaja wa na hkyang, Karai Kasang a shaman chyeju gaw dai hku ri. Dai rai majaw gaw, galoi mung tsun ai. Tinang kashu kasha ni myit n su di pa naw ye, dai matsa di pa naw ye, nang sara daw tai na wa, jau tai na wa, atsawm re, nawpan kaba tai na wa, mungdan ningbaw tai na wa, dokta tai na wa, atsawm re lu, nang katu cha na lu, ye katu na lu. Dai hku sha mai matsa. Dai hte maren anhte sara daw ni jau ni mung, Karai Kasang magam gun ai i, sara ni mama ni, nawku hpung a Karai Kasang magam gun ai, sep kawp n mai matsa. Nanhte anhte gaw Karai Kasang lata la sai amyu ni, Karai Kasang a masha hpe shaman chyeju jaw na matu, Karai Kasang san da ai anhte ni. Dai rai majaw gaw, anhte sara daw ni, jau ni, mama tara hkaw sara sara Karai Kasang magam gun ai ni gaw, tinang hpe masha kam ai hku matsa tim, tinang gaw, ngwi pyaw sit su wa rai wa ngu ni bai matsa ra. Dai ni sha anhte jau ni, sara daw ni matsa, Karai Kasang gaw anhte n ging dan timung, anhte tsun ai ga gaw Karai Kasang hkam la ai. Dai rai majaw gaw, anhte tinang hpe n ju n dawng bai timung, galoi mung wa sha shaman ai. Oh, shi n chye i, sara daw hpe pawt ai rai nga, sara daw hpe shatan ai rai nga, su su nga mai u ga, shaman chyeju lu ga, ngwi pyaw nga u ga, ngu sha bai sa. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi a lata la amyu masha ni kaw na shaman yu ai ni, anhte Karai Kasang a hpang hkan ai ni shi tsun ai, nanhte mungkan chyam hkra kabu gara shiga hkaw tsun mu. Anhte nanhte yawng gaw kashi hkam ai shani kaw na, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw tsun gat hkai na matu, myit du sai ni rai nga ai. Dai ni anhte nawku Htingnu hpe tsawm htap mang grin ai gawgap da lu zawn, Anhte sadun hta e Karai Kasang shanu nga na, anhte a masin sadun hpe e, ru yak jam jau ni hpe yawn hkyen myi prwi rau kayau nna baw kap ai rai yang, ndai zawn e bu ten nta nga ai, nlung hte baw kap da ai anhte a Karai Kasang htingbu zawn makam sham ngang ging ai, anhte a sadun nawku htingbu byin tai let, Karai Kasang myit ra ai hte maren asak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a kabu gara shiga hpaw tsun ai ni byin tai wa na re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.